Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Sabado petsa 6 di bulan ti Agosto 2022. May danon maning kada kayo ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayamyo, Robert Berto de la Cruz, kadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Parit sa bali pa nga may isang oras ngingkam pa ng idasar karigi di damdamag. Ngayon tayo trataren, pagsasaritaan, ken kastameten, pagsisinukatan, tikapan, panunutan, kakailian. Okay, di damdamag, ngayon tayo trataren, security analyst, pagsagsaganaan na po, ti contingency measure, ti gobyerno tayo, ti pagilian ng Pilipinas, gapo iti China-Taiwan tension. Dito China-Taiwan tension na ano dito po na inaw dito wenno nang rugi dito gapo iti ibibisita ni US House Speaker Nancy Pelosi ijay Taiwan gagayem ken kamsat nga dito po tinangi pakitaan ti China iti rurod wenno pungtot na ket nangarami dapo karitay military exercise pinalawlawan na ti China gagayem ken kamsat babayen karitay pakigubata barko eroplano kamsat ken gagayem ngem saan nga nangipakita apo ti panagamak ni Pelosi na ituloy apo ti panagbisita na apay nga may isa nga security analyst ti mangibaga nga rumbeng nga isagana ti pagilyan ni Pilipinas ti contingency measure gapo iti deti nga tensyon. Adami tapo dito na kain inuman tayo nga DJ Taiwan nga kadarante nga Pilipino kasla awan met apo ti tensyon normal kanumet ijay gagiyem ken kabsat ngem agkarkararagda apo ang saan ko maamay tuloy ti nasao nga nasao apo nga pangta nya pananggubat ti China iti Taiwan. Kabayatan na gagiyem ken kabsat ni deti US Secretary of State nga ni Anthony Blinken dadi di pagilyan ng Pilipinas nagtarip nung daapo ken ni Presidente Bongbong Marcos gagiyem ken kabsat. Iri sabali nga bangir inflation rate gagiyem kabsat ti pagilyan nga Pilipinas imbabot iti 6.4% según po iti PSA gagiyem ken kamsat ken padaanan nyo apo sino detoy may isang local chief executive iti probinsyatay nga Ilocos Norte nga awagan da iti nangato kanuuna iti idle na alam niyo idle idle pagka muakina yung motorsiklo gagiyem ken kabsat wenno jeep dito siya idle di andar na apo nga saan mo nga pulpuligusen wenno badbaddiken je accelerator wenno silinyador nangato unay ti idle kano ni apo local chief executive gapo iti naramid na iti maysa nga empleyado na babae iti mismo nga munisipyo. Ayun na tinaramid na ngamin ni apo local chief executive nga nangato ti idle na. Okay, madam diba? Pagsasaritaan dito apo ni Mayor local chief executive nga nangato ti idle na. Ngem kasangwanan tinangato nga idle ni Mayor pagyabanan tayo apo dito sumaganad. Thank you very much, CDCB Farm. Idi Barisbes ding Ilocos Norte, wenno Kalawagan Belisario Farm. Nga kuko da Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Janet Belisario. Kastapay ken ni Provincial Agrarian Reform Project Officer 2, Engineer Vic Ines, iti Department of Agrarian Reform ti Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Ma'am Erlinda Perminhood, idi Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kastapay ken ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap ken Mr. Ju Agtarap dita Iba Beach, Hawaii. Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, Corimao, Ilocos Norte. Mr. Edwin Ancheta, Toronto, Ontario, Canada.
ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Ni Engineer Nail Jose, iti Pugadlawin North Courier Service, nga aday ti Balintawak Street, diti Ciudad Tilawag, likod laing apo ti Kapitolyo Provincial. Para kaditi ketyo apong ipatulod, ipawit, para kaditi tay kabagyan, kanipat patay iti biyag, iti Metro Manila, iti Isabela, iti Apari, iti Tugigaraw, kasamit din sabsabali pa nga paset, ti biyang ti Cagayan, mapanlaing apo, iti Pugadlawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Ken no kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pay ti paupaan nga espasyo ti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong di Ciudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Okay, sa nga pulo ket may sa aminotos kalpasan ti oras tayo nga alas 11. Dito nag-text ket yan man, data man, kunana, data man, Mr. Robert de la Cruz, yung blind item mo, namimiss ko, kunana, gagayim ken na kamsat. When po, padaanan nyo, madamdama, inte ito ukarkaren, dito nangato ti idol na, nga Apo Mayor dito'y probinsya ti Ilocos Norte kalpasan nga dito inaramid na apo iti may nga empleyado na babae gagayim keng kabsat iti uneg ti mismo nga opisina na Maria Jose parang history repeat itself nga kunada gagayim keng kabsat padaanan nyo madamdamalaay nga po intay ito itampok dito'y Apo Mayor nga nangato iti idol na Idol ang pinag-uusapan dito. Ibabamta idol na kunada no kano nangato unay napigsa unay ti andar na deta motor baka kunada nangatot idol na gabuta alistong yag-agos ni Apo Mayor gagayem keng kaabsat. Kabayatan na mamati ti may nga security analyst nga itapay ket rumbengen nga isagana ti gobyerno ti pagilante nga Pilipinas nga ti uri ti contingency measure na no sa kaspagarigan dumigdig apo deti hidwaan kuna diti Tagalog wenno saan na pa nagkinawatan ti pagilyan nga China ken Taiwan. Segon ken ni Chester Cabalza, Presidente and Founder of International Development and Security Corporation, narigat ti sitwasyon ti Pilipinas aglalalo ket balbalansen na ti relasyon na kariridwa pagilyan ti biyang ti Amerika ken kastamet den iti China. Kinunamet iti biyang ti Jose Antonio Custodio, may isang military historian ken international security analyst nga gaputa adda iti agar-ari nga informal diplomatic mission ti Pilipinas ijay Taiwan rumbeng iti pelaeng day 1 ket addan iti pannakatratar dagiti plano ehemplo wenno example ket ti sitwasyon ti South Korea nga kanayo na po nga adda digitay countermeasures ken diplomatic mission no adda ti tension wenno conflict iti kaabay na nga nasyon nga ti North Korea. May bilang kaditi rumbeng nga pagsaganaan ti pagilyan ket economic fallout no kas pagarigan asistiran nukas pagarigan asistiran ti adda iti 200,000 nga OFWs ijay Taiwan. Digiti kadakila po digiti kadaraan ti Filipino adu digiti minisage san tayo apo nga adda ijay Taiwan gagayem ken kamsat gapo iti detoy nga sitwasyon when tension ti nagbetan ti China ken ti Taiwan nupay mangnamnama ti amin nga maipande to iti Chinese invasion dati programa ti People's Liberation Army wenno PLA iti military drills mas nasaysayaat nga agsagana ti pagilyan tayo iti kadadaksan nga pagteng wenno pasamak aglalalo no maibilang ti region kas potential conflict area gigiyem ken kamsat adda iti nagbalin nga singasing ni Custodio nga mabalinmet nga umeksena ti Department of Foreign Affairs para iti makungkunang step up tapno agserbi nga referee aglalalo iti rikna ti pagilyan nga Pilipinas with the Philippine government nga gayemet ti China. Iti ingibus na nga kinunana nga tinasao nga security ingibus tinasao security analyst nga saan nga main player ti pagilyante nga Pilipinas ken may bilang detoy nga bystander laeng iti agdama no iramanda ati wenno masapul nga mairaman iti kararag nga saan nga agbanag iti nariribok detoy Taiwan Strait nga detoy ket mabalin nga mapasamak nga gyera iti nagbetan ti Taiwan na po ken ti biyang ti pagilyan nga China gagayem ken kaabsat so dijay masapul kano ti panakaisagana digiti contingency measures iti detoy tensyon ti nagbetan ti pagilyan nga China ken kastamit den apo iti biyang ti Taiwan gagayem ken kaabsat
So iti laing nga po gaputa kayat ti maka-interview kadagiti kadaraan tayo ijay nakita yo 20,000 na deti Pilipinos nga adda po iti nasao nga nasao nga iti pagilya na Taiwan nagigim even China adu digiti Filipinos sa jay gagayem ken kamsat nga deti ti maysa kadagiti rumbeng ikan ti importansya ti pagilyan tayo nga Pilipinas di pa nagbalin na nga neutral or anyaman nga mabalin nga mangipakita nga isunak ket agtinga kasi parang bystander lang apo ti biyang ti pagilyan tayo nga Pilipinas kadto nga sitwasyon ti China ken ti Taiwan gagayem ken kamsat di ba numanagipyo aday din tinuman tayo ken ni Attorney Arnedo Valera especially apo dito diplomatic relationship ti pagilyan tayo nga Pilipinas before ti panagtugaw ti baro a Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gagayem ken kamsat nga dapat tingitingin ti Presidente digitay agbalin nga panakipagayam na saan nga ti panakipagayam para iti militarisasyon wenno panakigubat wenno suporta iti anyaman na po nga conflict no diket puro pang ekonomiya digitay digitay agenda na or way na wagas na apo nga makipagayam kadigitay nagduduma nga nasyon tapno tikas da saan nya agbalin apo nga nariribok iti pagilyan tayo nga Pilipinas ken ma-avail tayo DJ makunkuna nga duras babaen iti tulong digitay sabsabaling pagpagilyan gagayem ken kaabsat digitay Pinoy ijay Taiwan nga nakasarsarita tayo may saditan ni Marie Prieto Yang gagayem ken kaabsat dito manong kuna ket natal namet awan iti mariknami pa wenno panang paiget da kada kami or anyaman segun ken kuana ngem laeng agkarkararag kami nga sapay kuma ta saan nga agtinag iti giyera wenno saan nga pumudno deti pangta nga gubaten ti pagilya na China ti Taiwan gagihim ken kamsat ti Taiwan nga minapo ibilbilang ti China kas renegade province kakabsat ken gagihim may sang managsalungasing nga probinsya kamkamen ti China nga paset na ti nasaw nga pagilya na Taiwan nga digitay met Taiwanese saan damit nga kaya tapo ti pasakop ken ni China gabot amo temet no anya ti Taiwan gagiyem kay kamsat maysa nga naduras nga pagilyan maysa nga naduras nga lugar gagiyem ken kamsat malagipyo apo idi agraira ti panagado digiti Taiwanese dito probinsya teng Ilocos Norte nga mapan kadito 5-star hotel dito Lawag City dito Fort Ilocancha digiti apo ket saan nga digiti nga digiti first class nga umili gagiyem kabsat kaadda kada kwada digiti farmers janitors ken sabsabalipay gagiyem ken kabsat ngem makaumayda nga agrelax dito probinsya teng Ilocos Norte makaumayda ka dito na saong hotel, casino, mapan ka dito nightlife, dito probinsya nga Ilocos Norte, kas jay apo ti kanuda ka duras ti na saong lugar, gagiyim ken kamsat. Then, hinayon mo pa ditan, dito may sa ka dito in site nga adda 20,000 nga Pilipinos iti nasao nga pagilyan iti agnama imuna apo no diya kagriro nga nakakomodar nga napan nagtrabaho iti Taiwan ket digitay agtrabaho kadigitay electronic companies gagiyem ken kamsat adu apo and even I think even digitay carpenters digitay agtrabaho apo iti metal gagiyem ken kamsat adu ti napnapanen 80s or late 70s adda na po digiti Pinoy nga mapmapan ni Taiwan Taiwan tapno agtrabaho gagayem ken kabsat adu pa digiti nakabase sa ijay nga seaman gagayem ijay Taiwan or seaman nga Pilipinos nga katrabaho da digiti Taiwanese gagayem ken kabsat so kasi apo ti ka duras dito nga lugar but kaya tayo iti makaala po iti reaksyon sa
when no interview kariri adda iti Taiwan nga Pinoy ngem DJ ti kunada awan met pa iti maibagami, awan met pa iti kasla panang paiget digiti amo mi kada kami, digiti kumpanya nga pagtrabahuan mi, normal pay laeng ngem na amo mi nga adda ti kasjay nga pasama ka isu nga agkarkararag kami nga nuwen ken mabalin saan nga mapasamak kuma ti nasao nga mapagamamkan nga sitwasyon wenno mapagamamkan na pasamak dito mabalin na panang gubat ti China iti nasao nga pagilian wenno ti Taiwan gagayem ken kamsat idi adda digitay limasat nga iti median line iti straight babaen iti mainland ken Taiwan nga eroplano ken barko apo ti China. Napasamak dito bayat nga yususwat ti China ti may kadwa nga aldaw ti kadarakkelan nga panagsanay ti militar iti igid ti isla. Dito ti kaunaan idi nga sungbat ti Beijing iti ipapan panagbisita ni House Speaker Nancy Pelosi. Gagiyem kay kamsat umababot ti 20 Chinese military aircraft ken sangapulo nga Chinese Navy ships ti bimmalasiw iti median line. Dito nga barko nga adda iti baybay ti Taiwan ket nagtalined ng asireg tapnon ti kasta monitoren da po diti aktibidad ti armada armada ti pagilian nga China. Imunan ngayon rakurak ni Pelosi nga saan nga isina ti China ti Taiwan babaen iti panangleplep na karigitay politiko ti Estados Unidos nga mapan iti detoy nga pagilian. Kasungbat metapo iti wenno panagipakita ti pungtot ti China iti panagbisita ti nasong opisyal ti Amerika kinunana nga sana rumbeng nga makibibiyang ti China karigitay travel schedule dagiti Amerikano. Ayun so impakita met ti biyang ti ni Nancy Pelosi ti House Speaker the US nga natangkenda gagayem ken kamsat. But aging kadigitoy awan pay apo ti naiparwar nga detalye digitay meeting apo ti biyang ni Pelosi gagayem ken kamsat iti biyang di opisyal ti pagilian nga Taiwan gagayem ken kamsat. So as of this moment apo tibiyang digitay Filipinos nga adda ijay Taiwan awan metpay ti mariknaming atensyon Manong Robert kunada gagayem ken kamsat awan metpay ti parang paiget da kada kami na kadigitay aramiden mi irurwar mi kastameten panagbiyahe mi kunada gagayem ken kamsat ngem agkarkararag kami nga sapay kuma ta saan nga pumudno daytoy ipadpadamag nga pananggubat ti China iti ayan mga pagilian ti pagilian at Taiwan. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan. Narud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City, DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, tuloy-tuloy. Gagiyim ken kabsat. Dati inuman metapo wenno pa nakitarip nong ni Presidente Bongbong Marcos ken ni US State Secretary Secretary of State kun ako US Secretary of State Antony Blinken. Gagiyim ken kabsat. Dati may sakarite isa-site apo digitay security analyst nga dapat nga medyo mahinahon ti pagilyan tayo iti panaki deal na iti biyang ti Amerika kastamit ten iti biyang ti China gagiyem ken kabsat and even Taiwan gaputa agak akomodar ti Taiwan karitay Pilipinos nga mapanagtrabaho iti nasaong pagilyan gagiyem ken kabsat. Okay, iti likudan ti nalulem nga panawen gagiyem ken kabsat nga panaka kasamiten panagarbi-arbis na natuloy latta ti panagsarang wenno panagkita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ken ni US Secretary of State Antony Blinken iti Malacañang iti dating aldaw ti Sabado Agosto 6, 2022. Dati naka-schedule ngamin nga courtesy call ni Blinken iti biyang ti Presidente iti dating aldaw makita iti biyang ti wenno iti ladawan ti panagpinirma ti wenno panagpirma ni Blinken iti Malacañang wenno panagpirma na iti guestbook kasangwanan na personal nga nagkipagkita iti biyang ti presidente. Imunan nga iti dadating na iti pagilian ti US Secretary of State nga ni Blinken ket insigida nga sinarabo wenno sinabat the US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson ken the official ti Department of Foreign Affairs. Iti sabali nga banger kinuna ni US State US State Department nga pagsaritaan ti biyang ti Presidente Marcos ken ni Blinken ti panakapapigsa ti kooperasyon ti energy, trade, investment, democratic values, ken ti pandemic recoveries. Nakasagana pa'y nga makitaripnong ni Blinken ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo kalpasan nga nagada iti may suwat nga press conference into no alauna into no malem gagiyem ken kamsat. Naka-schedule met ti panagpisita ni Blinken iti COVID-19 vaccination clinic ken matendar dito iti COVID-19 assistance event iti Manila alauna 55. Idinto nga makitaripnong ni Blinken iti civil society groups nga sumupsuporta iti COVID-19 efforts iti Manila agarup alas 2:40 iti malem. Kabayatan na
Nakasagana miten nga bistain ni Blinken ti clean energy fair keno matender pa iti US Trade and Development Agency offshore wind grant signing iti Manila agarop alas 3:55. Manamnama met nga madaan ni Blinken ti meet and greet kali ti empleyado ken pamilya ti digiti taga US Embassy Manila agarop alas 6:10 into Norabe. May baga nga dito iti kaunaan nga gundaway nga bumisita dito Pilipinas ni Blinken. O ayun So kitain tayo apo di kita agenda when no pagsasaritaan gagiyem ken kamsat itibiyang ti presidente ken ti US State Secretary nga ni Blinken gagiyem ken kamsat pan nakapapigsa ti kooperasyon itibiyang ti enerhiya. Medyo tayo dito problema tayo apo iti enerhiya gapo apo iti kangina na gagiyem kamsat together with the electricity, petroleum products gagiyem ken kamsat. So may sadeta apo kooperasyon iti biyang ti enerhiya, panagnegosyo, investment, di kita umay may invest dito, democratic values ken ti pandemic recoveries. So dito apo dito tatay pagsasaritaan tayo nga dapat maingat saan nya pang militarisasyon ti agenda no adama na po di kitay diplomatic adama na po di kitay kataripnong gapo iti sabali ti pagilian tayo Pilipinas iti babaen ti Presidente Ferdinand Bongbong Marcos gagiyem ken kamsat masapol nga pang economic agenda gaamin na po di kitay tratarenda tapnon tikas takit saan nga adda digiti pagkibaltangan na kasla ko makadetoy kasla ije Taiwan bimisita laeng ni Nancy Pelosi ket ti House Speaker ket inikanen na po ti kaipapanan ti biyang ti China nga saan nga napintas para kadakwada ti panang bigbig ti Amerika iti nasaong pagilian. Amoy diti one China policy ti one China policy gagiyem ken kamsat saan na nga palubos nga bigbigem ti asinuman nga adda ti babaen ti gobyerno ti China. Yun yung one China policy. Ket no binigbig mo ni Taiwan nga ibilbilang ni China kas renegade province kakabsat ken gigiyem kasla inwalin mon DJ kalikagom na nga isulaeng ti mabigbig nga saan ket di apo nga DJ pagilian wenno lugar nga ibilbilang na nga sakop na dapat ni Xi Jinping being the president iti China ti pagdiretsuam saan ket di apo agdiretso ka iti Taiwan nya kas deti naramid ti House Speaker iti Estados Unidos nga ni Nancy Pelosi gagiyem kay kamsat nga natangked ni Pelosi natangked ti Amerika nga nagkuna gagiyem kay kamsat nga rumbeng nga saan nabibibiyangan ti China no ana di kitay travel activities di kitay opisyal ti biyang ti White House wenno ijay Amerika kakabsat ken gagiyem. So pagka so dito yung ti maysa kadigitay rason apo nga digitay security analyst ibagbaga nga rumbeng nga saganaan adda diri contingency measure ti biyang ti pagilian nga Pilipinas gapo kadetoy sitwasyon ti China ken ti biyang ti Taiwan no agpanig ka wenno makagura ni Taiwan ken ka mabalin nga agikaro sadtoy digitay agarop 20,000 nga Pinoy nga adda ti uneg ti nasa nga pagilian gigiyem ken kamsat idinto nga damet ti gangandaten tayo wenno gamgamden tayo iti biyang ti China kasla ko DJ joint oil exploration iti West Philippine Sea wenno dito awagan ti South China Sea iti taga China no dito ti Pilipinas West Philippine Sea gagiyem ken kamsat and sabsabali pa nga mabalin even negosyo gigiyem kamsat investment adu di kitay produkto nya sumrek iti pagilian tay nga Pilipinas from China kakabsat ken gagiyem isu nga digiti apo digitay rumbeng ikan ti gobyerno especially ti presidente ti importansya tapnon ti kasta saan tay nga mapagura ti China ngem kadigiti agundaway kasla under Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasla adadang nga rumayray apo ti relasyon
ti Amerika ken ti pagilya na Pilipinas nga kas ti relasyon ti Pilipinas ken ti Amerika idi tiyempo ti amana nga dati a presidente Ferdinand Edralin Marcos Sr. Nga saan niya kas iti biyang ti administrasyon ni dati a presidente Rodrigo Duterte nga medyo makitam nga dati nalamlamiis nga relasyon ti pagilyan tayo ken ti Amerika kadagidi nga gundaway. Mas adadda nga nabarbara ti relasyon ti pagilyan tayo ti China and Russia no ikumpara iti relasyon ti pagilyan tayo iti Amerika kadagidi nga gundaway wenno iti tiyempo ni Presidente Rodrigo Duterte. Kabayatan na i-greet tayo apo di happy birthday ni Noah Gawiran de Leon nga aday di Waipahu, Hawaii. Kablaaw manipod ka ni grandmother mo ni Ma'am Elis Tamayo iti Bacara, Ilocos Norte. Once again, happy birthday Noah Gawiran de Leon dita Waipahu, Hawaii. Pagyamanan tayo metapo di kitay naayat nga tumultulong kada tayo iti panakaidanon ti programa tayo Damdamag ni Berto. Thank you very much iti CB Farm no Kalawagan Belisario Farm dita Barisbesding ra Ilocos Norte babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Janet Belisario. Agyaman tayo pa kay ni Provincial Agrarian Reform Project Officer 2 Engineer Vic Ines ti Department of Agrarian Reform Ilocos Norte, ni Ma'am Erlinda Ferminhood ti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte, Mr. Loreto Tamayo Waipahu, Hawaii, Mr. Onopre Durupa ni Tiwayanay, Hawaii, ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap ken Mr. Joe Agtarap iti Iba Beach, Hawaii, ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Ili ti Corimao, Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada, ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lilies General Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Tipugad Lawin North Courier Service, babaeng ka ni Engineer Noel Jose. Nadadagiti pa kalikagom nyo apong ipatulod ka riti kabagyan nyo di Manila, ijay Tugigaraw, ijay Apari, ijay Santa Ana, Pakiramanan Isabela, ken Bagyo, turungen ti Pugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ka nagtutubo, dayto titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito igit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian yung gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy. O para 10 minutos, kalpasan ti oras tayong alas 12. Mapantayo po ka dito nangato ti idol na nga local chief executive no mayor iti maysa kada iti ili dito probinsya ti Ilocos Norte. Sa dinunga ta dito primero distrito wenno segundo distrito. Aping ibagada nga nangato una iti idol ni Apo local chief executive gagayem kay kamsat ngamin ada dito inaramid na iti maysa nga empleyado na
wenno empleyado nga balasang iti may sa kariti opisina iti nasao nga lokal a gobyerno. Ano detoy, pinayaban na kano iti office na kiti dadadjayen apo kasmetla si Maronen ni apo local chief executive na ngato lang arod ti idol nan talaga nagsabay di kinangato ti idol na iti panagbalin na kasla si Maron gagiyim king kaabsat si Maron no kunada diti napaspas di ba kasla umatake nga kanggaro ti taray na gagiyim king kaabsat inatake na kanumeten ni nalapsat nga balasang empleyado. Iti apros ken pekpekel gagiyem ken kabsat. Nagkadwa kami ken ni balungkong Marcos Kiel ket pekpekel kung kunakno ka saksaka luplup pugurgurong tapno dardares dumakkel ni Marcos Kiel kung kunak yung sa bali dati naramid siguro iso ti pangawagan da nga nangato ti idol na ni apo local chief executive ken kasla Simaron nga immatake ken ninalasbang nalapsat a balasang empleyado ti munisipyo gagayem ken kakabsat idi kwan medyo mangliklikliken ni empleyado ken ni local chief executive ngem napan pinayaban manen ni apo local chief executive gagayem ken kakabsat kayat na kanu idi ti pakuyog ni nalapsat nga empleyado a balasang ngimawan met ti mayatamang kuyog di kad kapilitan na panmanen nangato manen ti idol ni apo local chief executive ket inulit na manen nya kasla manen immatake nga si Maron ni apo mayor ken ni nalapsat nga empleyado nalasbang abalasang gagayim ken kamsat idi kwan gaputa saan latan nga mag-agsarding detoy ipayaban namanen saanin nga napan ni nalasbang nalapsat abalasang nga empleyado iti detoy nga munisipyo ni kanon mayor nga nangato ti idol na kenno umatake kasla si Maron gagayim ken kabsat tinapan apagdanon na di opisina nga ayan ninalas mga balasang susapo siniket namanen talagang Armando ni apo nangato ti idol na nga apo local chief executive Armendo gagayim ken kakabsat so sana kanupil ako na nagtured nga talaga nga nangatot idol na kasla si Maron pangante bagamanen nga sexual harassment kunana kanukit anang aminti pang siketam anat pangaprusam ta sinturon na sika nga nangatot ti idol na nga apo local chief executive talagang sabsabali ka anak ngarod iti source ko ket ibagam tamapan ag-research ken ni Kastoy kunak ket agkatawa kunana ket history repeat itself kunana gagayim ken kaabsan so nga ibagam mo na tamapan ag-research tapno ammunat liklikan na idi kwan ni apo nalasbang empleyado nga balasang napangkano kadagiti otoridad iti dayta nga ili gagayim ken kaabsat tapa i-blatter na nga roden ni nangato ti idol na nga apo local chief executive nangato ti idol na yun amo yun nangato ti idol na kasla si Maron no umatake. Yun, kuha nyo na. Idinapan ka dito otoridad, sus apo, nagbalin nga nakaay manen ni nalasbang nga balasang, gagiyim kay kabsat, takunada ka no ipablatter mo, ninangato ti idol na, nga kasla si Maron no umatake, isaklang mo sigod. Kunada ka no, digitay otoridad, iso nga napanin ay di sabali nga otoridad ni nalasbang abalasang. Ita, kakabsat ken gagayem, amuyo kadi, nga nakasaganan nya agsaklang ni nalasbang abalasang nga empleyado iti dito yung munisipyo kontra ken ni local chief executive nga nangato ti idol na
nangato ti idol na ken kasla si Maron no umatake ken ni nalasbang abalasang. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show masarakan iti Biak na Batu Street barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo dayto ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa iti babae kas tameten ti ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong Lawag City. Sa nga pulog at may sapay nga minutos, kasangwanan ti oras tayo nga alauna. Gagayim ken kamsat. Ayun ni Apo Local Chief Executive. Manamnama ka nga mapilaan ti reklamo. Gagayim ken kamsat when no mapaayaban para iti investigasyon. Pakairamanan na po di kiti otoridad nga saan nga nang entertain ken ninalasbang nga balasang idi mapan agpa i-record wenno agpa ag-report sekna na po iti detoy napasamak ken kuana wenno iraramid ken kuana ni Apo Local Chief Executive nga daan iti nangato nga idol ken kasla si Maron no umatake. Ayun gagayim ken kaabsat Okay, tuloy-tuloy gagayim tintay pa nagpipinadamag iladapay nga pimardas inflation rate iti paragnato apo ti presyo digiti magatgatang wenno serbisyo wenno pakairamanan serbisyo idi deto nga bulan wenno tayo napadabas nga bulan ti Hulyo 2022 di ba yung April to May dakil ti ngimatuanen ti inflation gigiyem ken kamsat segon iti Philippine Statistics Authority Chief ken National Statistician Claire Dennis Mapa imabot iti 6.4% di ba 6.1 lang idi agtugaw ni Presidente Bongbong Marcos 6.4 ti percent inflation idi bulan ti Hulyo iti deti nga tawen
nangat nga to ng 6.1% na idi bulan ti Hunyo itag na mga tawen na ken dakkel nga nagngatwan na iti 3.7% iti isumit laeng nga bulan na itay napalabas nga tawen 2021. Medyo dakkel nga debate dito idi apo ang parwar ti PSA, Philippine Statistics Authority, gaputa iti bebiyang ni Presidente Marcos idi agtugaw, makatugaw kasla di na patyen di 6.1%. Ada di isaset na nga rason na nagiyem keng kabsat ngimitata siguro masuportaran ni National Statistics Authority di parwar na gagiyem keng kabsat gaputa adadapay nga ngimato from June to July gagiyem keng kabsat 0.3% na diding imatuan na from 6.1 nagbalin nga 6.4 ti inflation rate gagiyem keng kabsat dati ga may tudtudo nga rason po iti panagnato ti inflation iti bulan ti Hulyo ket mas alalisto nga imato di free presyo ti food ken non-alcoholic beverages kasta dati katadan ti 6.9 inflation kastamet ten 64% share nga panagnato apo iti iso amin nga inflation iti pakabuklan ti inflation ti pagilyan nga Pilipinas gagiyem ken kabsat when dati gayam ti malagip ko din gapo apo ti panagnato ti tax when buwis especially sin taxes sigarilyo, arak ken sabsabali pay beverages di may bagbaga nga rason nga kimayat ti inflation nga isuman nita iti may bagbaga gagayem ken kabsat iti detoy nga bulan ti Hulyo na panabulan ti Hulyo nga ngimato apo ti per presyo digiti digiti foods ken non-alcoholic beverages ken kasamit ten imabot ti 6.9 inflation ti 64% share iti panagnato apo digiti iso amin nga inflation wenno deti ti sibubukel nga inflation ti pagilyan na Pilipinas but nukit kitam saan lang nga taxes apo di ba diti Bakers Association dumawdawat da iti mas nangatngato nga presyo ti Pinoy Pandesal together with Pinoy Tasty deti bread nga deti ket masansanen na po nga pamigat tayo kadigitay pada nga nakukurapay nga Pilipino gagiyem ken kamsat ngimato met ti 9.2% inflation kaditi presyo ti dito yan ikan seafood products manipod diti 6.7 timet karne meat products nga dito ket nakay-record ti 9.9 dito ti kangatwanen apo nagngatwan ti presyo ti karne 9.9 manipod apo ti 8.1 idi Hunyo asukal gagiyem kabsat confectionery kaditi produktong diti pangmatamis panghimagas ngimato apo di 17.6% manipo diti 10.9% idi bulan ti June sigun pa kinimapa may kadwa commodity group nga nangato ti panagnato na ket iti biyang ti inflation ket ti transport index nga dan ti 8.1 idi Hulyo ket nagbali na po nga 17.1 manipod Hunyo 17.1 idi bulan ti Hunyo gagiyem ken kabsat di pamasahe ti barko ngimato 42.6% manipod ti 18.6% idinto ti pamasahe kaditi lugan na po iti biyang ti daga transport ngimato iti 33.6% ken 16.8% manipod dapo ti dati nga 16.8% when even aeroplano gagiyem ken kabsat di ba aday din di pakamo di kitay airline companies nga ingato da apo ti plete so di kitay adda di abroad kasla ko makin ni friend ko nga Fredes Quesada gagiyem kay kabsat no agawin medyo nangingina iti pagplete na at inagipangato apo di kitay airline companies di kamo kaditi mabayadan kaditi airports ngimato gagiyem kabsat ti may katlo ang commodity group nga nangipaay iti nangato nga panagnato iti deti nga bulan ti presyo na mangato ti panagnato ti presyo na iti deti nga bulan ti July ket ti inflation rate inflation print di restaurants accommodation services index nga dati 3.4 manipod ti 2.8 ken nadapay paset na po ti 10.9 nga panagnato iti inflation iti naparlabas nga bulan ayan when di ba kuryente lang ngayon adali kita kain inuman tayo apong agtagikwa kaditay hospitals together with hotels restaurant nga gapu iti nangato nga presyo
ti elektrisidad iti kabukbukudan tayo nga probinsya, lugar, gagiyem keng kabsata, mabalin nga mangitunda dati ti panag-adjust dan, hupay adda digiti saan na ko mga kayat, ngay adjust apo DJ accommodation fee da, karigiti hotels together with restaurant. Ngem sigurado nga adu digiti mangingato, mga adalen ti panakaingato na nupay imbaban ti inay kapo ti ti singir na kada tayo nga member consumer owners gigiyem ken kaabsat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, tuloy. Dapat na bati 2 minutos kasanguan ti Orseo nga alauna ni Dorocha de la Cruz kabkablawan ni happy birthday ni Noah Gawiran de Leon di Taway Pahu Hawaii. Apuko ni Ma'am Elis Tamayo agkasangay iti dating aldaw. Happy birthday Noah Gawiran de Leon. Kabayatan na mapantay apoy di Canada gagawin kay kaabsat. Inigita na po ti Canada ti panaglako wenno panagangkat na kariti handguns kas panangliklik iti panakapaspasama mabali na panakapasama ka po ti mass shooting akas kari na paspasama ka po ijay Estados Unidos. Second, iti Public Safety Minister Marco Mendicino nga nangrugin tinasao nga panakaipawil ti panagangkat ti armas wenno paltog into Agosto 19. Inpeteng na nga dati ket maysa wenno ti ursar ti paltog ngamin ket isu ti panangang kaaramat na tapno mang pumapatay ti maysa nga gikikot ti paltog. May palagip nga adu ti insidente ti mass shooting nga na-record ti Estados Unidos iti daytoy laeng nga tawen. Ayun kita inyo apo ti kinaanad ti nasao nga pagilian saan tayo nga mailiklik nga ti pagilian nga Canada apo adu ti Filipinos gagiyem ken kabsat iti dating idi kalman nag touchdown di Canada dati friend ikit mi apo from Hawaii na panda Canada ni Julie Antes gagiyem ken kabsat ken ni Nenita Alcantara dada jay nakita nga ron dito post da ket nagmimit da kada Gloria Agadjer may sa karitay followers tayo apo iti ENR online kang ron ti programa tayo tinapalabas ken damdamag ni Berto. So ure dito pagilian tayo nga Pilipinas deta kumati may sa kadagiti may pawil unay nga husto apo nga basta-basta sa makaala iti paltog numalagip yo apo ni apo attorney Yaser Umar Sema nakain inuman tayo adati kabukbukudan na apong advokasya nga nuwen ken mabalin maigetan
ti panagikot ti tao iti paltog aglalo apo digiti malisensyaan gagiyem ken kaabsat gaputa ije yanda ije Mindanao adu digiti mapaspasamak o deti na udi nya panang panakapaltog apo ti former mayor ije Lamitan nakairamanan deti close aid na kastamet ten may isang security guard ken nakapaltugan pa deti anak na nga naggraduate ti abogase ije Ateneo gagiyem ken kaabsat taga Mindanao ni Tiao Chow Yumol gagiyem kay kaabsat nagbali na dakil nga issue daga po tikado digiti mang suporta wenno mang kakaasi ken kuana apo iti biyang ti social media nga nangitunda apo iti panag-privilege speech detoy diputado manipud Lamitan ni Hataman nga nagkunan na kaano nga kuno kasano nga may bilang nga may nga hero ti may nga mamapatay wenno pimmapatay ngunit ada diti mga ibilbilang ken ni Tiao Yumol nga isuna ket hero gapu iti inaramid na wenno suportaran da pa iti inaramid na gagiyem ken kaabsat ket no kastoy tay amin kunati nasao nga diputado hindi pa nagdiskurso na apo iti session ti lower house no House of Representatives saan tayon nga maalwadan wenno saan tayon nga mailepas wenno saan na malpas ti panagapaspasamak ti panagpaltog wenno pammapatay usar apo ti armas nga paltog gagihim ken kabsat ngano kitain tayo daytoy ti kayat nga liklikan ti Canadian government isu nga sa andan nga ipalubos pa yapo ti panagangkat ti paltog siguro adto digiti negosyante agang angkat ti paltog sa ilako kaditi Canadian citizen gagihim ken kabsat ngem gapo apo kaditi paspasamak iti Estados Unidos nga mass shooting na panunutan da nga isardengen apo ti nasao nga pagilyan ti panagangkat iti armas no di pa ket gobyerno kasi di Canada ket adto digiti government entities po wenno business ije apo ti papanan wenno isu ti pakailakwan digiti kakastoy kasno kumaarak ada diti government stores base apo kaditi panakin inuman tayo kadigitay makain inuman tayo nga adda ijay Canada. Okay, agyaman tayo apo kaditi viewers tayo ni Jocelyn De Luna dito Caloocan, ni Ma'am Elis Tamayo, ni Dorothea de la Cruz. Thank you very much. Iti pa nagbuya yun ni Fredes Quesada, EJ California, ken kasamit din ni Ren Ulep Balisakan. Maraming salamat. Awanin na po tinabati pa yung oras dito dito yung aldaw, iti programa tayo Damdamag ni Berto, dito yung arudin ti pagayam yo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni Francis Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Sabado tay amin asa nga pada agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar, identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Salwadan ti bagi, kontra iti dengue. Edideti nga paragtutudo, agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Syudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga awara na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo digito ay pumigsa ang kalaki din nga diabetic, hypertensive ket mapigilan da digiti saksakit nga dengue tan dami digiti makagkagat nila mo nga mabaling nga da dengue kadakwada ng napigsada ang gurigor ang damit nga makarik nga timadi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Pinapalabas
Namuli ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Ti napalabas. Balbalay yung kablawan da kayo papagayam, itinagasat nga malem, ti Sabado yung amin at sangapada. Agosto 6, 2022, danon mi kada kayo ti sabali manin na parang, ti programa tayo, ti napalabas. Dito di pagayam yon ni Robert De La Cruz, kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno da kami ti agdanggay nga mangawis ka na kayo para iti may isa nga oras. Ngayon di pa nangituloy nga panangibasa iti detoy surat nga nakaipalaunan tinapalabas. Wenno pa kasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Sabina. Yan tayo tuloy ngay basa dari surat ni Sabina, pagyamanan tayo di sumaganad. Agyaman tayo di Pugad Lawin North Courier Service di Balintawak Street, Lawag City, babaeng ka ni Engineer Neil Jose. No dari di kalikagom yung ngay patulod, ipawit para ka di kakabagyan, when ipatpatigyo di biyag, manipud Lawag, mapaniji Manila, mapaniji Cagayan, Santa Ana, Tugigaraw, Apari, kastamet tayo di probinsya ti Isabela, Kenore di Baguio City. Mapangkailangan di Pugad Lawin North Courier Service di Balintawak Street, Siyudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Kastabing agyaman tayo kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital iti barangay na iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo iti barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Ancheta dito Toronto, Ontario, Canada. Ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Corimao, Ilocos Norte. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Miss Erlinda Perminhu iti Barangay Naglikwan, Pasukin. Ni Project Provincial Agrarian Reform Project Officer 2 Engineer Vic Ines iti Department of Agrarian Reform ti Ilocos Norte. And thank you ti CB Farm Bueno Kalawagan Belisario Farm iti Barangay Barisbes, Dingras, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat.
Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Tingaro din papagayam, ngayon tayo rugyan, weno ituloy nga ibasa. Ili may katlon nga gundaway, dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas, weno pakasaritan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Sabina. Nadanon ti Rabi Manong Robert. Kabigatan na isunton ti panakaibiyahe ti inak. Tapno may panen ijay mental hospital ijay Manila. Kabsat ko. Nakatugaw ti inak iti atidog nga tugaw iti salas. Naulimek detoy. Naulimek nga maimatangam wenno makitam maaninawam iti rupa na niliday. Saan niya kas karirimun unang aldaw ngagkatkatawa agsang sangit ken nagsao-sao. May sa titurong ti matana. Inasit gak detoy ket kastoy ti balikas ko. Nang ento no bigat ket ada ti papananta. So nga sa paem ti maturog. Mapantata mapaagasan ka. Minatmatan nak. Awan ti ure anya nga buses nga nagaon iti ngiwat na. Ngem nakitak ti panagkirem na. Ket di ukrad namanen di ti dua matana. Dita nga digitoy ket nakitak ti panagbasana. Agluan ni nanang Manong Robert. Inalak ti face towel nga nakaparabaw iti abagak. Pinunasak digiti mata ni nanang. Wen. Pinunas ko digiti agarubo sa luwa. Manipod ka ni mata ti inak. Ngembayat nga punpunasak. Digiti dua mata ti inak. Digiti meten matak ti agarubo si ti luana. Ngamin mapanunot ko. Mayadayon ni nanang kanyak. Ngem masapul nga ibturak ti panakayadayo ti inak. Ngamingket paramit lang iti pagsayaatan na. Aglalo kabsat kadagiti naudi nga duwang aldaw. Imadayon ni nanang. Wen sinapsapul ko. Nakadayutan na paniti sa bali apurok. Ketamangan tada ti dake sa mapasamak kenkwana. Kang runaan na ti mabali na pan nakadung partilugan. Wenno, pagang angawan digiti naluluko nga tattao.
masapol nga ipturak nga pumanaw ka. Para iti pagimbagam. Bareng ti pan nakaisirek mo iti hospital, di iti adda diferensya ti panunot na maagasang ka. Balon mo ti kararag ko nanang ko, nga sapay ta umimbag ka. Kinunak nga kagiddan ti panangarakop ko. Ngem awan o awan ti kaslasumbat wenno response na iti panangarakop ko. Inakay ko nga rod ni nanang nga simrek iti kwarto, tapno maturog kamin, Manong Robert. Kabigatan na nasapa dinigos ko ni nanang. Ngaminta, day trip, tipan na kay biyahe na. Saan kami nga sumurot kini Auntie Lydia? Ngay madda ti kinasarita ni Auntie Lydia nga mangkuyog ken ko ana. Nga dahito ket may sa nurse. Tsaka mo no bayadan ni Auntie Lydia wenno sa Auntie nurse. Gapot a pribado met. Kaniso kanon ti makaammo para iti panakayawat ni nanang, iti nadakama ta hospital. Idi aglawag kabsat ko na digos kun ti inak, naruatak meten. Kasla agkutukot digiti tumeng ko, kasla maribribsay ti barukong ko. When, manipod na kariingak, dinigos ko ti inak, agar arubos digiti luak. When kabsat, agasim kadimet ti anak nga mayadayo iti ina. Nga sipud pan na kay taok ket jakpay napadasan, tinaipusingken ko ana. Jakpay napadasan tinayadayo ken ko ana, Manong Robert. Nagtuloy ti panagtulid ti uras. Addan ni Auntie Lydia ken addan ti lugan, manipod iti health office tili. Nga dayto iti mangitulnog ken ni nanang, iti papanna iti mental hospital. Madanaga na kidita ang mga taghurumentado ni nanang. Ngem natalugod, wen kabsat ko, natalugod na naglugan. Ket idita makaluganen kabsat adaddan ti panagladingit ko. Inaset ganak ni Auntie Lydia ket kinunana kanyak. Patib kerem ti pakinakon mo. Saan mo nga ipalubos nga maibuyog kay ti iliw mo kininanang mo? Pagimbagan ti inam detoy. Uray siyak maladingitan nga agsina kayo. Ngayon ti maramid ta. Awan ti maramid ta no diti mangtungpal iti detoy nga pasama. Tapnon ti kasta aglaing ti inam. Dakkel nga ng patibker iti pakinakem ken riknak ti balikas ni Auntie Lydia. Manipod iti pinagtakderan mi ken ni Auntie Lydia alikod ti lugan. Kabsat ko aguddugen ti ligay ti nasaong alugan. Umadayon ti lugan nga nakailuganan ti inak. Adad namanen nga agarubos digiti luak. Adad damet nga inirutan ni Auntie Lydia ti arakop na kanyak. Imarakop pakit kinunak. Diyakam mo no kasano nga maibturak. Diyakam mo no kasano nga maawat ko deti apasamak. Kinunak kabsat nga bulunen, tipan nakailinged ti lugan, nga nakailuganan ti inak. Edi makaadayon, weno saan mi na makita ti lugan. Binilinak ni Auntie Lydia nga mapangkualanen digiti arwatek. Nga idi pa'y rabii nga nairubwat ko pagayam ko. Alamon digiti arwatem ta. Agawit ka ni Jibalay. Jaklakit di maakong agmaymaysa ka dito eh. No addadake sa mapasamak keng ka babalawek ti bagi. Ngamin, ingkarit nga tulungan ka. Pakaramanan ni nanang mo. Gayem ko ni nanang mo.
Sakbay nga nakastreka kiti pagtrabaho ako ng pangisuruak ket nagkatrabahoan kami ti department store. Naragsak kami agkuy-kuyog. En bilang ko ti inam kaskabsat. No pa'y iniinoonang imsyak. Iti agarup talo at awen. Nagbalin na napatig ti tunggal may sa kada kami. Iso nga, ita tamasapul na titulong pakiramanam. Silulukat ti dakulap ken bagik nga tumulong kada kayo. Balikas ni Auntie Lydia. Agyamanak, tita kinunak. Nga bulon kon ti simrek iti balay, tapno alaek ti bag nga nangikargaak iti sa anunay nga adu nga arwatek. Tawan met ti adu nga arwatek Manong Robert. E di rumara ti balay, kabsat ko, nga pag nairan mi. Ininayad ko a ginuyod ti rikep tiri daw. Ket ti panaganit it ti bisagra. Simmabay ti anit it wenno anek ek ti pusok. Ket kastoy digiti linaon ti panunot ko. Nagbalin ka nga napatig, kanyak. Gaputa sika ti balay nga nang kupikop kanya pakiramanan ti amak kininak. Sika ti nagbali na proteksyon mi kariri angin tudo ken bagyo pakiramanan ti napudo ta panuwen. Ngem gapoy di saan yan mapakpakadaan na pa sa amak. Panawan ka nga pagtaingan niya na pipulod ka na kami. Ngem ibatik ti napalaw sa panagyaman ko ken ka. Kinunak, Manong Roberto. Sakbay nga nagluga na kiti tricycle nga pagluganan mi nga mapaniti pagtengan dan ti Lydia. Tinangad ko ngayon pangatoin pababa. Tinagnaringan mi nga pagtengan. Kalpasan na limuga na akon kabsat. Pinunasak na gini matak. Gaputa, jak mapengdan, ti panagarubos na gini luak. Madamdama pa'y Manong Robert at da kami niti pagtengan da Tita Lydia. At dati asawa na iti kusina nga aglutluto. Ngembayat ti panaglutluto na at daarak iti sikigan na. Wen kabsa. Aglutluto nga magin inom. Inya sidegnak ni Auntie Lydia ket Anthony. Dito ni Sabina, ti anak ti gayem ko nga. Ni Lisa nga naipanin ni Jay mental hospital. Manipo di takit kadwa tayo dito'y balay. Sige. Ginana kayo ta mga kaiton. Apay, saan ka manin namangan? Nakaadum sa manin ti minom. Dito ti saan nga nasaya at keng kakit ta. Nagluto kakit. Kabulbulon ti panaginom mo. Hagtal na ka man sika. Lydia, isulaingin tinabati nga ragsak ko dito eh. Kinunana. Sige. Isaganom to nga ruden ti pangananta. Mangang kamintod. Umay ka, sabi na ta, yam amu ka ti anak ko. Ni Sheila. Kinunana. Napan kami iti kwarto ni Sheila. Nagtuktok ni Auntie Lydia. Sheila, rumor ka anak ko ta, yam amok ni manang mo Sabina. Kinunana. Ininot nga naglukat tiri daw, kabsat ko. Naikwadra ni Sheila nga anak ni Auntie Lydia. Anya na pa nakakigtot ko, kabsat. No kasanuti napinta sa langa ni Auntie Lydia.
wenno Tita Lydia. Ken uray itinapuner nga langa ni Tito Anthony. Sabali ti langa ti anak na. Kasla ita pagayam ko. Napugot, kulot digiti buok na. Nupay kasta tilaing pakaidumaan na itila nga digiti agpag na nga ita iti kalkalsada. Nadalus ti arwaten na. Ken uray ti bagina ket nadalus. Diyak nakauni ngem ni Auntie Lydia ti nagbalikas. Sabi na, iso ti anak ko. Ti anak ko nga maumumsikin mauyuyaw. Pemet Auntie. Gapuy ti langana. Gapuy ti langana. Ado di kiti saan na makaawat ken kuana. Ket ti kadadaksan. Pati ti asawak nga ni Anthony nga amana. Saan na nga maawat? Di malpas ngayam amunak ni Auntie Lydia wenno Tita Lydia ken ni Sheila nga anak na. Sigud nga simrek ti anak na ket inrikep na ti ridaw. Nupay kasta balbalo nga pinulukatan ni Auntie Lydia. Saan mong kabuteng ni manang mo sabihin na anak ko? Saan niya kas kadagiti sa bali nga tao? Manipo dita, kadwa mo ni Sona. Kinunana. Edi kadami ti uneg ti kwarto ni Sheila. Kasla kayat na ti agsangit. When? Kasla kayat na ti agsangit pagayam ko. Inasit ga ket kastoy di balikas ko. Saan kang agsangit? Kayat mo ka di nga kadwanak. Kinunak. Nagtunged detoy sanak kinita. San mo ka di nga kabuting tilangak mana? San ka di nga kasla ka di sa bali nga mangliklik no masabat dak? Saan? Saan? Saan ang nga kasta? Mailiwag iti kabsat gaputaw mo met iti kabsat ko akasken ka. Kinunak. Nagtimek ni Auntie Lydia ket kastoy tis balikas na. Manipo dita. Agyanen ni manang mo sabihin na iti kwarto ma. Orita double deck met deti katrem. Isu na ti akin nga to ket sika ti akin baba. Kinunana. Nagtunged ti ubing. Agtawin nga ta ni Sheila iti sangapulo ket duano ja kagriro. Tasan met nga naibaga ni Auntie Lydia. Inaunaak iti agarot dua wenno tallo atawen manong Robert. Idi matugtog ti ridaw ti kwarto ket kastoy ti balikas iti ruar ti kwarto. Mapangkay manganen. Naidasar konti. Makan. Rumarkay ditan. Madlawen nga kaslag ngadal ti buses ni Uncle Anthony manong Robert. Inlukat ni Auntie Lydia ti ridaw ti kwarto. Adda ni Uncle Anthony ti sango. Nakauksob detoy. Awan ti t-shirt na. Idi nagbalikas ni Auntie Lydia ket kunana. Apay, san kayang umaymangan? Umay kantagigiddan tayon. Nadlaw ko ni Sheila nga kasla simmalipengpeng kanyak. Ken pulos nga di na kayat nga kitaen tila nga ti amana. Diyos ko, kasla kabuteng ti ubing ti mismong amana. Simmong bat ni Tito Anthony ket kastoy ti balikas na. Dakailatan ti mangan. Jak makapangan no, adda kasangok nga kasla aglanglanga nga orangutang. Kunana manong Robert, nga amok nga ti mismo nga anak na, ti pakai sangratan tinasaw nga balikas
kang runaan na iti balikas nga oranggutan. Bayat iti kaadami iti panganan sana maununi wenno kasla agbubuteng latta ni Sheila. Agabay kayon tapno makapagin na maamu kayo nga nalaing. Kinunani Auntie Lydia. O anya ti kayo si Daen. Naimas tilinuto ni papang mo. Sheila, amok nga paboritom ti sinigang nga ikan. Adda pa'y adobo nga karne ti baboy. Sika Sabina, anya ti kayat mo? Inala ni Sheila ti adobo nga karne ti baboy ket nangikarga iti pinggan na. Inyawat na kanya nga kadigdan ti panagbalikas na. Favorite ko deto'y manang sunga. Agsida ka. Saan mo ka di nga kayat ti adobo? Kinunana. Aman, magustuak ti adobo. Sunga, ikanak. Inawat ko nga siraragsak ti pinggan. Dito'y nga naimatangak ti panagisem wenno yu isem ni Sheila. Nga daytoy ket jak nakita bayat ti kaadami ti kwarto na aginggay ti panakasabat mi ti amana iti sango ti mismo a kwarto na. Naragsak ti panangan gaputa naimas ti masida. Wen kabsat. Agingga nga idimangmangan kami imay ni Uncle Anthony limabas iti lamisaan nga ayan ni. Nadlaw kumanlatan ti panagsardeng ni Sheila nga simubo. Pinetpetan na ti kutsara ken tinidor ket ditoy nga imbaba na ti rupa na nga simangoy ti mismo a pinggan na. Nga kaslauken nga adda ti kabuteng na. Imay gayam ni Uncle Anthony iti kusina ta naripatan na ti buti ti arak. Wen, ti inumen na nga arak bayat nga aglutluto Manong Robert. Naglabas digiti aldaw, adupay digiti naamwak. Iti biyag ti pamilya nga nakikabalayak. Sa ano nga agkasurutan digiti agasawa gaputa. Kasla saan nga aklunen ni Uncle Anthony nga anak na ni Sabina. Nupay ubingak pay, iti tawen ko idi nga sa 15. Nagistorya ni Tita Lydia kanyak. Baya titi kaadami ti ruar ti balay. Idi kano aginaw kabsat ket adda kanayon nga mangsabat-sabat ken kuana no mapani ti pagisuruan na nga may sangaita. Nga dumawat iti kwarta wenno makan. Idi damo kunana ket ibalbalunan na wenno ikan na karigiti makan. Saba no daduma ket inapoy ken si Daen. Tititid na. Ngem ti kinagura na ket saan kano nga mapnek tinasao nga ita. Ititid na nga makan. Ket isinyas na pay nga dumawat iti kwarta. Ngagingga nga naumuma ni Auntie Lydia nga mangipapaay iti tulong iti nasao nga ita. Ket iti na minsan nga ipapan na ti eskwela nga sinabat manen ti ita. Dito'y kano kabsat nga ipapilit na wenno guyuden na pay tibag ni Auntie Lydia. Saan kanon nga nakapagtipel ni Auntie Lydia ken di na maawatan ti bagina no apay nga kasdilaingin ti pungtot na itinasao nga ita. Ket minalmalo na deto'y usar ti bitbit na nga atiddo nga payong. Jak na bilang no namimmano nga impalik-palik ko kenkwana ti payong. Agingga kano nga rimwar ti security guard ti eskwela nga pangisuruan na. Ket inanawa na ni Auntie Lydia. Nakita na kano ti pingping ti ita nga nadunor ken agar-arubo si ti dara. Bayat ti panangyadayo ti sikyo. Iti nasao nga ita manong ko. Nakasaksakit kano ti panangkusilap na
ken ni Auntie Lydia. Inipas ngay ni Auntie Lydia ni Sheila. Dito'y kanon nga nagsidaaw. Dito'y nga timmao ni Sheila nga kaslaglang lang nga ita. Nga ibilang kanon ni Auntie Lydia nga dusa na. Gapo iti panangdangran na iti agpalpala mga ita. Ngay mununan nga ikan na kaditi makan. Ngem gapo iti panagdawat na iti kwarta ket nakapungtot. Nga rason tinangdangranan na kenkwana. Kanayon kano nga dumawdawat iti pamakawan iti Dios. Ngem may sa kano nga baket tinangibaga kenkwana iti ta maistorya na detoy. Nga ipatig na ti anak na. Gapu ta isunto ti silaw. Wenno sa rukod na iti masangwana na aldaw. Dayta nga rin tinaramid ni Auntie Lydia. Tinangipateg iti anak na. Ngem ti asawa na nga ni Tito Anthony. Ket isu kanumit den tinangrugyan na nga agbarbartek. Ken, adda pa yun ti atap na. Nga adda sa bali nga lalaki, nga nang putot iti asawa na nga ni Auntie Lydia. Ken tinakaamamak wenno, nakasasakit na kem ko na ni Auntie Lydia. Ket ti saan na nga panangibilang ken kanayon na panangungungit na, ken ni Sheila Manong Robert. Edi may isa nga apagsipnget kabsat ko. Dito'y nga agtutugaw ni Uncle Anthony Tinuar. Gaputay mununa nga simmang pet. Manipo diti trabaho na. Saan ka di pa nga simmang pet ni Lydia si Kasabina? Saan pa'y tito? Ngem, nakaluto akong tito. No kaya tiyo, mangantayon. Mangantayon ta, umuno natin ta. Ayabakon ni Sheila ket ado kano di kiti ubrain na nga assignments na. Ay, no kayat nanti mangan, di nga orang gutang, mangang kailatan, urayek ti asawak. Kinunana, ngem madlaw nga damanin inom na. Pumanawak kuman iti ayan na ngem napasungadak ni Auntie Lydia. Medyo sumipngeten, Manong Robert. Idi ba kaasideg ni Auntie Lydia iti ayan mi ken ni Uncle Anthony. Timmakder ni Uncle Anthony ket bigla na at tinungpa ni Auntie Lydia. Ureak la nagkintayeg kabsat. Idi matungpa na kastoy ti balikas na. Naladaw ka man ang nagawid. Naggapu ka nga tamanen iti enti lalakim nga negro loko. Madamdama pututan na ka manen iti kasla orangutang. Anthony, anya ayat ti sasawem. Mamimanon nga ulitek kaawan ti sa bali nga lalaki ti biyag ko si kalaeng. Putot mo ni Sheila, anak ta nga dua. Panangipeteng ni Auntie Lydia. Gandaten namanen nga tungpaen ni Auntie Lydia ng jak na puputan. Nagpatinga ni Sheila iti nagbaytanda. Wen kapsat. Nagpatinga ket nagbalikas ti ubing iti kastoy. Siyak lang ti papatayin papa. Saan niya ni mama? Kakaasin ni mama kin ka. Siya kun ti papatayin tas siyak ti sabidong mo. Siyak ti anak na di mo maawat. Papatayin na kun ta mauma ako na agbibiag. Balikas ni Sheila manong ko. Urayak la nagkintayeg kabsat. Nariribok ti pamilya. Nga rason nga pimanaw ti ama. Nga isumit ti nakaperdyan ti nasimbe nga panunot ti inak. Ngem sa balimet nga bersyon ti riribok ti maim imatangak iti pamilya ni Auntie Lydia. Manong ko.
Kasangwanan niya tuloy ting ibasa, diti surat ni Sabina, agyaman tayo iti CB Farm, Mino Kalawagan, Belisario Farm, Manipud Baris Besding, Ilocos Norte, babaen kada Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Janet Belisario. Agyan naman tayo pa kani Provincial Agrarian Reform Project Officer 2, Engineer Vic Ines, ti Department of Agrarian Reform, ti Ilocos Norte, ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap, ken Mrs. Millie Espirito Agtarap, Manibud Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, iti Corimao, Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Ni Engineer Neil Jose, iti Pugad Lawin, North Courier Service, iti Balintawak Street, iti Siyudad Tilawag. No kayat yu, ti agpawit, when no mangipatulod, kariyan niya manabanag, kada iti patpatig yu di biyag, when no kakabagyan yu di Manila, kastamet ten iti Isabela, ejay Cagayan, pakiramanan ti Tugiganaw, Santa Ana, ken uray iti Baguio City. Sindadaan ti Pugad Lawin North Courier Service nga mangibiyahe kadagita nga pawityo. Mapanlaeng iti Balintawak Street dito Siyudad Tilawag. Mukalikagom mo ti makagatang kadiri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian yung gowns sa babae, kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Ken no kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Happy birthday kay Noah Gawiran de Leon iti Waipahu, Hawaii. Greetings coming from your grandmother Elis Tamayo Gawiran. Kablaon tayo met ipanagbibuyan ipagayam tayo Fredes Quesada ni Ren Ulep Balisakan ni Eloisa Guerrero ni Jocelyn De Luna, ni kasin ko Onofre Durupan, dita Hawaii, ni abalayan ko Lando Barot, ken kastameten, te kasinching ko Imelda Layugan. Idultuloy tayo nga rin nga basa dito surat ni Pagayam tayo Sabina. Kalpasan, digidi nga balikas, ni Sheila, nagtaray nga napan, simre kiti balay, nga napalalo ti anugugna. Timmalikudak met ket sinurot ko ni Sheila, gaputa maasya na kunay kenkwana.
Adda itirabaw ti Katrina, nakapakleb. Ngem makitam ti panagbagkabagkat ti bukot na gapu kariri sa ibek. Inasit gat, ket kastoy digiti kinunak. Saan kan nga agsangit? Makabadagis ken kati kanayon nga agsangsangit. Adun sa pay ket di pa nakakitak ken ka nga aglulo ah. Ngem ting ka kumapa nagkatawa. Di ka kadi maumang aglulo ah. Kinunak. Inyangad na tirupa na ket kastoy ti sungbat na. Saan? Saan na ka maumang aglulo ah? Ngamin, kan kanayon nga kakaasyak ti bagi. Kan kanayon nga masaasya na kiti bagi ka maumumsi. Uri ko maumsyan nak ti sabali nga tao. No saan niya ti pay mismo nga amak. No saan niya ti pay mismo nga amak ti manggura iti langak. No si katisyak, manang sabihin na. Saan ka di nga kay kayat mula ngem ti aglulua, ngem ti agkatkatawa. Saan ka di nga kupikupam niliday, ket adaywam ni ragsak. Gaputakan ka na yun meten nga bangungot, tirabi nga sumangbay ken ka. Saan na ka nakasungbat? Inininot ko ket di nga binangon ni Sheila. Titunggal pa na kairurumen. Adan tutumpar nga, subad na, nga saan niya kang kanayon nga ladingit. Adan tumitragsak. Isu nga di mo pukpukawin tinamnamam. Kinunak. Idi mangig na deta nga balikas, imarakop kanyak ni Sheila. Agyamanak manang tadda ka. Adda ka nga katkadwakin mangliwliwakan niya. Mangpatpatibkir di bagik kastamet tin itinakim ko. Madamdama pa'y kabsat, naglukat tiri daw ti kwarto ni Sheila, ni Tita Lydia. Kaslaawan tinapasamak. Nagbalikas ket kastoy ti sauna. Kamay kayon da kay nga duwata, mangantayon. Anya ka di ti linawtom sabina. Nagluto akiti, dinengdeng, ken naglinta akiti ikanta. Amok nga iso di paboritong tita. Ore ni sila ket gusto na met ti dinengdeng. Saan ka di? O sige, umay kayon. Umay kayon tumapantayon mga. Mas daawak no apay nga kaslaawan latakin ko ana. Ti panangdangdangran ni Tito Anthony ken ni Tita Lydia. Idi makapangan kami imuna nga simrek ni Sheila iti kwarto na ket nabati kami iti kusina. Ditoy nga nakitak ti panagluwa ni Auntie Lydia. Apay miten nga agsangit ka auntie. Apay nga agluwa kameten. Numan di ti bagiyo. Mapangkailatan iti kwarto yu, tas siya kung ti mangurnos iti kusina. Kinunak. Saan? Awan ti mariknak, wano saan ka masakit. Ay ayak laing ti bagi. Agbalbalinak nga, martir. Agbalbalinak nga, kaslo santo nga orean niya ti aramidin da kanya ket agpakpakumbaba kang runaan na ti asawak nga ni Anthony. Apay ngamin nga diyo ireklamo. Hindi kanayo na panang dangdangran na kada kayo. Awan ti tured ko nga mangireklamo king kuanan. Mabuti nga sabihin na amangan tamas na karkaro ti aramidin na no. Ibutaktak ko ti aramidin na kanya. Aglaloy ti anak ni nga, Sheila. Sunga, patpatib kiriklat dan ti bagik ka kanayo na madangdangran ket mapagsasawan. Barbari nga dan tumet daing pan nakalawlawag ti panunot ni Anthony.
Ket maipilit ko nga putot wenno anak na ni Sheila. Sa dinungaro din ti ayan na. Sa dinun ti ayan ni Tito Anthony. Rimor manen. Siguro ket napan manen iti. Sa dino. Bayamon. Umay kan ta. Ornusen tantid na nga nan tayo. Naglabas dagiti aldaw, Manong Robert. When? Kas kinunakon sa bali nga ladawan ti pan nakairurumen. When no kinariribuk. Ti maan-an ninawag iti pamilya ni Auntie Lydia ken ni Uncle Anthony. Nga pagbalbalinan met nga kasla biktima iti dayta nga pasamak. Ti anak da nga ni Sheila. Rason nga maas-asyanak unay ken ni Sheila. Ngem mamati ka man wenno saan pagayam ko. Ni Sheila ket saan niya basta-basta nga ubing. Nalaing iti klase. Wen kabsa. Adu digiti nakabitin nga medalya iti unik ti kwartuna. Nga saan niya kayat nga ibitin ti inana iti salas. Nga minket. Agreklamo ti asawa na. Ti ama ni Sheila nga mangilaklaksid wenno saan na mangibilang nga pudpudno nga anak na. Tinasao nga tao pagayam ko. Naglabas pa digiti aldaw, adu digiti na amwak. Adu pa digiti na amwak nga makasagid rik na nga pasamak. Ngamin na istorya ni Auntie Lydia iti agenrolin iti kolehiyo ni Sheila. Nga idi kano elementarya ket inenroll da iti maysa nga private school. Ngem saan niya nakaanos ni Sheila gapo iti panang mata-matada ken kuana. Isu nga kapilitan nga napannagadal iti eskwela nga pampubliko nga pangisuruan ni Auntie Lydia. Nga midintag high school, dito'y ngayon panday iti maysa nga Catholic school. Ket nakipakaasi ni Auntie Lydia kadag iti mangimatmaton iti nasaong eskwela. Nga awan kan kuma iti mabalin nga pakapasaktan ti anak na. Engkari kanumet digiti papadi ken mamadre. Nga saan da nga ipalubos nga adda digiti mangbuli wenno manglukluk ken kuana gapo iti langana. Naukag detoy gapo iti panagenrolen ni Sheila iti kolehiyo, Manong Robert. Isang aldaw ti Domingo pagayam ko nga saan nga mapanit eskwela ni Auntie Lydia. Nagtutulag kami nga mapang kami ti maysa nga resort. Tamapan kami agdidigos ni Auntie Lydia ni Sheila ken siya. Ken saan mi nga inraman ni Tito Anthony gabuta sigurado metlaing nga saan ako muyo. Idi mayarwat mi digiti balunen mi nga mapanit ti resort. Kinul-orayan min tilugan nga tinawagan ni Auntie Lydia nga mga lakada kami. Rimwar ni Uncle Anthony ti kwarto nga adda igem na nga dakkel abag. Immasidig kada kami ken ni Auntie Lydia. Agpakadaken ka. Apay, sa dino ti papanang. E di nababa nga panagsao si mungbat ni Auntie Lydia. Pumanawa ko nito dito yung pagtengan. Kadin na akong ti, babae nga nakaipay kanyak ti, anak, nga saan nga kasi ti anak na. So nga, di na ko may gawin.
Anugutim ko mga. Linukunak kiti mon una agundaway. Iso nga napanunot ko ti kastoy. Nagmaumaw di ayat ko ken ka gapu iti panang lukom kanya. So ang pakada ako. Kinunana. Nagdumog ni Auntie Lydia ket maan ninawa kon wenno makita kon ti panagarubos digiti luana. No iso ti pagragsakam. Palubusan ka. Ngem di mo ko maliplipatan nga patpatgin ka unay. Di mo ko maliplipatan nga saan ka alino ko. Anak mo ni Sheila. Anak ta. Diyak kami na muno apay nga kasta tirimwara lang ana. Ngem politik. Dusak siguro deto iti panangdanganan ko iti agpalpala mga ita. Dusak siguro. Nupay nakasaksakit kanyak Anthony, palubusan ka. Palubusan ka. Iride di agundaway di mi manin na puutan nga adda ni Sheila. Nagtimek detoy ket kastoy ti barikas na. Papa, no pumanaw ka. Pangasim papa. Ipalubos mo kung mga rakupen ka. Ipalubos mo kung mapapa nga uri kastoy ti panangibilang mo kanya. Kiti pariknakken ka. Ay-ayaten ka unay, papa. Nagtimek ni Uncle Anthony ketin patuloy ng tipimanaw nga baklay na tidak kilabag pagayam ko. Sinipsiputan latan dagiti agina nga Lydia ken Sheila. Ket idinta mailinged iti nairikepe na gate. Nagin narakop da. Nagin narakop dagiti agina. Maibuyog akidi ti ladingit nga pasarin wenno rikrik na enda. Nagtugawa ka mangkit-kita kadakwada. Idi malpas na nga arakupen ti inanay masidig kanyak ni Sheila ket kastoy ti balikas na. Agyamanak no saan na kami nga panawan. Agyamanak no makipagnaid ka kada kami. Ori no kastoy digiti na imatanga mapasama kiti biyag ni. Manang sabihin na. Pangaasim sang kako mga pumanaw. Ngamin, si kalhaing ti parswa nga nakariknaak, iti pananghilala pa kairamanan ti inak. Saan niya kas ka diti sa bali nga? Mangkat katawa ken mangmatmata kanyak. So kapag ngaasim din ako mapanawan. Di na kam ko mapanawan manang sabihin na. Nagkariak na saan nakapumanaw. Ngamin pagayam ko awan ti karbe nga kapumanaw. Awan kasping na ti panangipatig da kanyak. Kang runaan na kini Auntie Lydia. Ken uray ni Sabina. Kang runaan na ti panang tulong da kanyak. E di may panaw ti inak kanyak. Kanayon met ti panang monitor ni Auntie Lydia. E di sitwasyon ni nanang. E di mental hospital. No pay saan kami nga makapan. Adda digiti panangipadamag na nga sumaysaya at ti sitwasyon ni din ni nanang. Ngemanda ka no digiti gundaway nga agpalalo. Ti sitwasyon ti diferensya ti panagpanpanunot na. Saan niya napuputan ti panaglabas ti aldaw, Manong Robert? Adda digiti agrayrayo kanyak. Bayat iti kaadda kiti sidong da Auntie Lydia. Ngem pagayam ko maamakak. Maamakak gapu ka digiti na imatangak. Tinagbalin nga sitwasyon ti amak ken ti inak.
nga naitundi di pa nagsinada ken pan nakadadael ti panunot ni nana. Tinaimata nga kasitwasyon dan ti Lydia ken ni Uncle Anthony nga nagbalin nga biktima ti anak da. Maama ka kamang serrek iti lubong ni ayat. Amangan kabsat ko, takas tantumit kagbali na gasat ko, edi matumpunga. Naglabas di kiti aldaw, nagturpos ni Sheila, edi kurso na nga nurse wenno nursing. Ensigida met nga nakapasa iti eksaminasyon ket nagbalinan nga registered nurse. Saan nga nabakante ti ubing gaputan na laing? Wen kabsat. Saan nga nabakante? Ensigida nga nakastrek iti maysa nga hospital, edi makapagturpos. Ngem saan nga napnek insapul na tibagina aging nga naikkan ti gundaway nga napan nagtrabaho edi sa bali a Pagilian, Manong Robert. Ita kabsat, dududwa kami, nyagkabkabalay, ken ni Tita Lydia. Nasakit kinagbali na pasamak ti inak, gapot a pimusay di mental hospital. Wen, pimusay ket napanmin nala ti bangkay na. Ni manenan ti Lydia, ken kastamit ni Sheila, ti nagbusbus wenno naggastos. Saan unay nga nagbayag, di pa nakaimansayag na, ket intabon mi. Ni Sheila kita di balasyo tao, edon to nga, nagretiro meten, hindi pa nangisuro, ni Auntie Lydia, pagayam ko. Sa anak meten nga nakiasawa. Agtawin na kitaan, Manong Robert, ito patapulo ket talo. Saan kon nga pampanunutin pa iti makiasawa, gaputa, kaslaal alya. Nga agsubli-subli kanyak na kiti pasama kiti pamilya, kiti pamilya ni Auntie Lydia. Pagbiyan na kabsat, saan may nga problema ti paragbiag mi may ramraman nak gaputa. At dati pawpawit ni Sheila nga agserbi ka na kami pakairamanan ti pensyon ni Tita Lydia. Dito nga ruden nga gibusak ti pakasaritaan wenno tinapalabas ko wenno pakasaritaan ti biag ko. Agyaman na kini Auntie Lydia pagayam ko gaputa. Isu tinangurnos iti daytoy nga surat ko. Ngamin no siya klaeng ket sigurado nga saan ko nga mabukel. Kunan ni Auntie Lydia nga itito ano sa sangpet. Anak na nga ni Sheila ket kaya't nakangamamam mo. Dito nga ro din ti pagayam mo nga agyaman, Sabina. Pagayam ko Sabina, just angina iti panagsurat mo ken amok nga adu di kiti nang gusto iti pakasaritaan ti biag mo. Very challenging. May salaeng ti saan ko ka magustuhan. Iso ti saan mo na panagasawa, gaputi amak mo nga mapasamak metkeng ka, tinapasamak iti pamilyam, kastamet tiniti na imatangam nga sitwasyon ti pamilya, da Sheila, ken ni Antim nga Lydia. Ngem sa bagay, saan ka nga mababalaw? Awan man ti asawam, ada ka met iti natalgeda ka sa saat. Laeng, amangan ta si kanton ti mang palubos ken ni Titam nga Lydia, duwa kay tong ken ni Sheila. Ket sika, awan ti bang palubos ken ka, gapot awan ti anak mo, awan iti asawam. Ngem mabalin nga ramiden to detan ni Sheila para ken ka. Pagayam ko, agyaman na kiti panang ipatulod mo iti deti nga paksaritaan ti biag mo iti programa tayo, tinapalabas. Dito nga rin papagayam nga pumakada kami iti sabali pa nga panangiparang mi wano panangidanon mi iti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo iti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday.
ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.